الحمد لله رب العالمين حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. سبحانك لا نحصي ثناء عليك كما أثنيت على نفسك، فلك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد إذا رضيت، ولك الحمد بعد الرضا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له شهادة يعرب بها اللسان أما تضمنه الجنان من التصديق بها والإذعان. وأشهد أن سيدنا محمدا العبد الصادق في قوله وفعله، المبلغ عن الله ما أمره بتبليغه من فرضه ونفله، عبد أرسله الله للعالمين بشيرا ونذيرا. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد طيب القلوب ودوائها وعافية الأجسام وشفائها ونور الأبصار وضيائها وقوت الأرواح وغذائها وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد فيا أيها الناس اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال الله سبحانه وتعالى فإذا فرغت فانصب وإلى ربك farghab. Hadirin yang mendapat kemuliaan dari Allah Subhanahu wa taala, dengan diizinkan kita yang banyak salah, yang banyak kekeliruan dan banyak dosa pada saat ini untuk mengabdikan diri dan memasrahkan diri kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Allah Subhanahu wa taala yang menciptakan kita. Allah Subhanahu wa taala yang memberi kita makan. Allah Subhanahu wa taala yang memberi kita minum. Allah Subhanahu wa taala yang memberi kita pekerjaan. Allah Subhanahu wa taala yang memberikan kita kehidupan. Segala sesuatu adalah dari Allah Subhanahu wa taala. Dan inilah yang dibawa oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kepada para sahabat ketika mereka berada di awal Islam setelah mereka mengalami zaman jahiliyah. Yang terlebih dahulu ditanamkan oleh Rasul sallallahu alaihi wasallam adalah kenal kepada pencipta, mengagungi pencipta, mengetahui betapa besar keagungan Allah, merasakan betapa besar karunia Allah pada dirinya, betapa besar kekuasaan Allah pada dirinya, maka itu akan menjadikan seseorang hidup dalam keadaan stabil. Kemudian juga yang perlu di dalam kehidupan kita, yang kita ini manusia yang banyak salah. Sungguh aneh dan perlu diperiksa di dalam manajemen pribadinya apabila seorang tidak pernah merasa dirinya salah atau seorang merasa dirinya suci. Syair mengatakan manil ladzi man sa'aqat wa man lahu husnu faqat. Siapa dalam kehidupan ini orang yang tidak punya kesalahan? Dan siapa dalam kehidupan ini orang itu hanya adanya kebaikan yang ada dalam pribadinya saja? Itu hanyalah baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Adapun kita manusia, maka dijelaskan Banu Adam khata' wa khairul khata'in at-tawwabun. Manusia anak Adam ini adalah tempatnya salah dan sebaik-baik orang yang bersalah adalah bertaubat. Taubat.
pengakuan yang kita diajarkan bahwasanya kita ini makhluk lemah. Dicontohkan oleh manusia mulia, manusia yang terpelihara dari dosa, manusia yang disempurnakan oleh Allah Subhanahu wa taala, yang beliau mengajarkan kepada kita istighfar. Allahumma anta rabbi, ya Allah, engkau adalah Tuhanku. Wa anta khalaqtani, engkau yang menciptakan aku. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta, tidak ada Tuhan kecualimu. Anta khalaqtani, yang menciptakan aku. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka, dan aku hambamu. Wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu, dan aku apa yang engkau perintah hanya aku yang mampu aku lakukan. Wa abu bidzanbi, aku mengakui terhadap nikmat yang kau berikan kepadaku, dan aku mengakui terhadap dosa-dosaku. Lihat, baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam manusia yang sempurna, beliau mengajarkan kepada kita cara istighfar kepada Allah. Akui nikmat Allah, akui pemberian Allah, akui keterbatasan kita di dalam berbuat. Kemudian faghfirli, ya Allah maafkan aku, fa innahu la yaghfiru dzunuba illa anta, tidak ada yang memaafkan dosa kecuali Engkau. Maka hadirin rahimakumullah, dalam hadis baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam juga menjelaskan, tuba liman wujida fi sahifatihi istighfaran katsira. Beruntung orang yang mendapatkan di dalam catatan amalnya banyak beristighfar. Bahkan beliau sallallahu alaihi wasallam, padahal beliau terpelihara dari dosa, maka tidak kurang yang beliau lakukan istighfar 70 atau 100 kali. Bahkan dalam hadis Rasul sallallahu alaihi wasallam beliau bersabda, "Man lazimal istighfar ja'alallaha min kulli ja'alallaha min kulli dhikin makhraja wa min kulli hammin faraja wa razaqahu min haitsu la yahtasib." Siapa orang yang melazimkan istighfar, senantiasa dia beristighfar, senantiasa dia memperbanyak istighfar, maka Allah Subhanahu wa taala jadikan jalan keluar di dalam kesempitan-kesempitannya. Hidupnya senantiasa dibimbing oleh Allah. Tidak ada sesuatu yang sulit baginya kecuali Allah Subhanahu wa taala berikan jalan keluar. Dan Allah Subhanahu wa taala jadikan segala kepelikan yang ada, kesumpekan yang ada, selalu ada jalan keluarnya, selalu ada jalan yang menjadikan jalan itu adalah jalan terindah untuk dilakukannya. Selalu tidak akan dia terus di dalam kesumpekan, tidak akan terus menerus di dalam kepelikan hidup. Senantiasa Allah yang langsung membimbing hamba yang beruntung yang banyak istighfar. Dan terlebih Allah Subhanahu wa taala wa razaqahu min haitsu la yahtasib. Allah Subhanahu wa taala memberikan dia rizki dari yang tidak terduga-duga. Artinya, di antara sebab untuk mendatangkan rizki adalah melazimkan istighfar. Juga dikatakan oleh Sayyidina Ali bin Abi Thalib radhiyallahu an, ajaban al-ajaba mimman lahu an-najat mimman halaka wa walahun najah. Aku terheran-heran, ada orang yang dibinasakan, entah itu dengan tentara-tentara Allah, dengan apinya kah, dengan airnya kah, dengan anginnya kah, dengan lain-lain daripada tentara-tentara Allah Subhanahu wa taala dibinasakan, dihancurkan, atau seorang itu ditutup jalan pemikiran sehatnya sehingga tidak ada lagi dan jalan hidupnya putus asa. Itu semua adalah kehancuran-kehancuran, padahal dia mempunyai kunci untuk keselamatan. Maka seorang pun bertanya kepada Sayyidina Ali, apa maksudnya?
Maka beliau menjelaskan bahwasanya yang membinasakan itu adalah adzunub, dosa, dan yang menjadikan keselamatan adalah istighfar. Hadirin rahimakumullah, berapa banyak diceritakan dari kalangan para ulama salihin yang menjadi ulama yang istimewa dan ulama luar biasa, padahal dahulu latar belakang mereka banyak berlumuran dengan kesalahan dan dosa. Tapi kalau mereka taubat, mereka bersungguh-sungguh di dalam kembalinya kepada Allah, Allah Subhanahu wa taala akan bukakan jalan. Bukankah mau tidak mau kita akan kembali kepada Allah? Bukankah satu waktu kita akan kembali masuk ke dalam kubur, kembali kepada Allah? Semua ini adalah milik Allah, kita semua milik Allah. Maka Allah Subhanahu wa taala mengingatkan kita agar kita kembali kepada Allah dengan bertaubat. Diceritakan dari seorang ulama yang dahulu di dalam masa jahiliyahnya, dia adalah pimpinan daripada kepala perampok atau begal yang bernama Fudail bin Iyad. Maka subhanallah, ketika di tengah-tengah perjalanan dia mendengar seorang yang membacakan Al-Quran, alam ya'ni lilladzina amanu an takhsha'a qulubuhum li dzikrillah. Bukankah sudah waktunya, kapan lagi waktunya untuk orang yang beriman, untuk mereka itu berzikir khusyuk kepada Allah. Maka subhanallah, tersentuh hatinya. Akhirnya dia mengatakan, sekarang waktunya Fudail bin Iyad untuk kembali kepada Allah. Dan beliau ibadah, beliau taubat. Yang taubatnya itu dengan taubat-taubat sungguhan yang istimewa. Sebagaimana ada seorang yang melakukan dosa di zaman Rasul Sallallahu Alaihi Wasallam, mereka kemudian beliau melakukan taubat, maka Rasul Sallallahu Alaihi Wasallam memuji taubatnya. Apabila taubatnya itu dibagi-bagikan kepada pendosa yang ada di dunia, maka cukup taubatnya itu. Maka Fudail bin Iyad akhirnya taubat dengan kesungguhan taubat, dan jadilah beliau orang yang mempunyai keistimewaan dan kedekatan di hadapan Allah. Begitu juga ada seorang ulama, Ibrahim bin Adham, beliau adalah pangeran, anak daripada raja, yang kehidupan di istana segala macam tercukupi, terpenuhi, tapi ada satu kegersangan dalam hati yang dia tidak temukan, yaitu ketenangan jiwa dan ketentraman batin. Akhirnya dia pun merantau, mencari jati dirinya, dan subhanallah, pelariannya pun sungguh baik karena dia datang kepada orang-orang yang bisa mengarahkannya, datang kepada guru-guru, kepada ulama, dan subhanallah akhirnya jadilah Fudail bin Iyad. Jadilah beliau Ibrahim bin Adham. Apabila kita lihat dalam buku-buku geografi, buku biografi para ulama dari ilmu tasawuf, maka beliau termasuk daripada tokoh terkemukanya. Hadirin rahimakumullah, sebelum kita kembali kepada Allah, ingat, jangan sampai sebelum kita taubat nanti kita meninggal dunia, dalam kubur catatan kita terlalu banyak dosa-dosa kita. Na'udzubillah. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memaafkan segala kesalahan kita. Allah Subhanahu wa taala membukakan hati kita, dan Allah Subhanahu wa taala jadikan kita senantiasa mendapat petunjuk, mendapat tuntunan dan bimbingannya, sehingga hati kita senantiasa diarahkan untuk bertobat kepada Allah, untuk kembali kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan ketika kita kembali kepada Allah di dalam meninggal dunia, meninggal dalam keadaan dosa-dosa kita dimaafkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Ibadallah, Allah Subhanahu wa ta'ala yaqul biqawlihi hadal muhtadun, bismillahirrahmanirrahim, inna a'tainakal kautsar fasalli li rabbika wanhar, inna syani'aka huwal abtar. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim, wa nafa'ani wa iyyakum minal ayati wa dzikril hakim, wa taqabbala minna tilawatahu innahu was-sami'ul alim, fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim.
Alhamdulillahi Rabbil Alamin. والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون اللهم فصل وسلم على سيدنا محمد صلاة تغفر بها الذنوب وتصلح بها القلوب وتنطلق بها العصوب وتلين بها الصعب وعلى آله وصحبه ومن إليه منسوب أما بعد فيا أيها الناس اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون واعلموا أن الله سبحانه وتعالى أمركم بأمر بدأ فيه بنفسه وثنى بملائكة المسبحة بقدسه فقال تعالى ولم يزل قائلا عليما إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد وارض اللهم عن أصحاب رسول الله خصوصا الخلفاء الراشدين سيدنا أبو بكر وعمر وعثمان وعلي وستة الباقين ورضي الله عنهم أجمعين اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات يا قاضي الحاجات ويا كافي المهمات يا رب العالمين اللهم عافنا واحفظنا وانصرنا وفرج عنا والمسلمين اللهم أصلحنا وأصلح من في صلاحه صلاح الإسلام والمسلمين ولا تهلكنا وأهلك من في هلاكه صلاح الإسلام والمسلمين اللهم انصر الإسلام والمسلمين اللهم انصر إخواننا في فلسطين وأهلك أعداءك أعداء الدين يا أكرم الأكرمين ويا أرحم الراحمين Ya Allah, kami berkumpul di tempat ini ya Rabb untuk melaksanakan perintah-Mu, maka tidak ada di antara kami yang berkumpul di tempat ini kecuali Engkau maafkan dosa-dosa kami. Sentuhlah hati kami dengan keindahan-keindahan rahmat-Mu ya Allah. Banyak yang kami lakukan di dalam kesalahan dan dosa, maka apabila kesalahan dosa ini masuk ke dalam kubur, maka binasalah kami semua ya Allah. Maka jaga ya Allah, maafkan dosa yang dilakukan oleh tangan-tangan kami, maafkan dosa yang kami lakukan dengan mata-mata kami, maafkan dosa yang kami lakukan dengan hati kami yang kotor, hati kami yang sombong, hati kami yang hasud. Ya Allah, maafkan dosa yang dilakukan oleh kaki-kaki kami ya Allah, melangkahkan kaki yang mana kaki menjadi saksi di akhirat nanti ya Allah. Maafkan ya Rabb, dengan kasih sayang-Mu tidak ada di antara kami kecuali Engkau maafkan segala kesalahan dan dosanya. Birahmatika ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin. Ibadallah, Inna Allah ya'muru bil 'adli wal ihsan wa ita'i dzil qurba wa yanha 'anil fahsya'i wal munkari wal baghi ya'idukum la'allakum tadhakkarun fadhkurullaha al-'azim yadhkurkum washkuruhu 'ala ni'amihi yazidkum wa la dzikrullahi akbar. Assalam.